Aski pantaqnitaki, kunjamaskaptasa jichhürutakax fútbol tuqitakamp yatiyäwinakaw utji. Olhuas Editamax jutir ñanqha uru Libertad Gran Mamaritamamp Villa Ingenio natañ uyun anataskani. Aka natawirux inak mantañäniwa. Janiw kuna mantaw aljañax utjkaniti. Masurux Primera División de Bolivia, Liga Tigo yant'äwin Real Santa Cruztamax 2 gol 1-ruwa Palmaflor del Trópicotamar atipawayi. Niyas nayrir golax Real Santa Cruztamatakiw puriwayanxa. Kunatix Francisco Palacios jupaw 15 k'athar gol uchantanxa. Ukampirus Jonathan Cañete jupaw 68 k'athar Palmaflortamatak gol uchantarakinxa. Ukat Efman Jason González jupaw Real Santa Cruztamatak payir gol uchantxarakinxa. Ukhamaw Real Santa Cruztamax nayrir 3 puntunak jikxatawayi. Ukharux Royal Paritamax 2 gol 1-rurakiw Independiente Petrolerotamar atipawayi. Niyas nayrir golax Independiente Petrolerotamatakiw purinxa. Kunatix Edwin Rivera jupaw 13 k'athar gol uchantanxa. Ukampirus 69 k'atharux José Correa jupaw Royal Paritamatak penalat gol uchantanxa. Ukat Esteban Orfano jupaw payir gol 83 k'athar uchantarakinxa. Ukhamaw Royal Paritamax nayrir 3 puntunak jikxatawayaraki. Masurux 20 maraninakatak Sudamericano yant'äwin hexagonal final ukanx Venezuelatamax 4 gol 1-ruwa Uruguaytamamp atipjayasiwayi. Venezuelatamatakix Brayan Alcocer jupaw sapa gol penalat uchantawayi. Uruguaytamatakix Álvaro Rodríguez jupax pä gol uchantawayi. Ukat Fabricio Díaz jupamp, Ignacio Sosa jupampix sapa mayn mä gol uchantawayapxi. Paraguaytamax 2 gol ch'usiruw Brasiltamamp atipjayasiwayi. Giovanni ukat Ronald jupanakaw golanak uchantawayapxi. Ukat Colombiatamax 1 gol ch'usiruw Ecuadortamar atipawayi. Luis Córdoba jupaw sapa gol arkup pachpar uchantawayi. Copa Libertadores yant'äwin nayrir fasen anatawiw utji. Niyas 8 arumarux Sport Huancayotamax Nacionaltamampiw Huancayo anatañ uyun anataskani. Federación Internacional de Historia y Estadísticatamax UEFA tuqit ukhamarak Conmebol tuqit 2022 maran juk'amp khus anatirinak tama uñt'ayi. Niyas Europat aka anatirinakapxiwa: Courtois, Dumfries, Gvardiol, Van Dijk, Theo Hernández, Modric, De Bruyne, Griezmann, Haaland, Benzema ukat Mbappé. Sudaméricat aka anatirinakapxarakiwa: Martínez, Otamendi, Thiago Silva, Romero, De Paul, Casemiro, Fernández, Neymar, Vinicius, Messi ukat Álvarez. Jichhürux Europa tuqin mä suma uñt'at tamakiw anatani. Niya Serie A yant'äwin 3 jayp'ut 45 k'atharux Salernitana-tamax Juventus-tamampiw Arezzo anatañ uyun anataskani. Mundial de Clubes yant'äwin 3 jayp'urux Flamengo-tamax Al Hilal Riyadh-tamampiw Tanger anatañ uyun anataskani. Ukakiw jilat kullkanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntawi taqinitaki.